Say my hands are the hands of God. Man. They cannot be paralyzed. Say my eyes. They are the eyes of God. They cannot be blind. So my whole body is the temple of God. It cannot go down. Yes. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. Glory. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. Amen. My legs are blessed. My head is blessed. Praise God. Thank you, Jesus. He's blessed. Let me say, my hands are blessed. Praise the Lord. My legs are Blessed. And my head is blessed. Everything is blessed. my hands are blessed. Glory. My legs are blessed. My head is blessed. Everything He's blessed. My hand is the hand of the Lord. My body is the temple of God. My eyes cannot be blind. Amen. Amen. Say I cannot be down. My hand is the hand of the Lord. Hallelujah. The temple of God. Thank you, Jesus. My eyes cannot be blind. Amen. Never. I cannot be down. Do you know why? I'm a new Praise creation. the Lord. The world, my hands are blessed. My hands are Amen. my legs are blessed. My head is Blessed. everything is blessed. Glory. My hands are blessed. Amen. My legs are blessed. Yes. My My head is blessed. Everything is blessed. listen. My hand is the hand of the Lord. My body Body is is the the temple temple of of God. God. My eyes cannot be blind. Glory. Never. Say I cannot be down. Hallelujah. My hands are the hands of the Lord. Lord. My body is the temple Temple of of God. God. My eyes cannot be blind. Amen. Say I cannot be done. No. I'm a new creation. Amen. Praise God. Glory. My lips are blessed. My head is blessed. Everything. Everything is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. Glory. My My lips are everything is blessed. blessed. Everybody say say Speak up. Come. Glory. my hands are blessed. Blessed be God. Everybody say say my hands are everything is blessed. Everything is blessed. Everybody say say Glory. one more time. Say Yep. everybody say God blessed. Everything is blessed. everybody say my hands are blessed. My lips are blessed. Everybody say Glory. Hallelujah. Yes. Everything is blessed. Glory. Glory. Glory.
Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Praise Jesus. the Lord. Oka, ya le Segol faile. Faile le sumpor ka ya. Amen. Amen. Vi le atua, vi le ali. Ya ina ba mama. Yes. Amen. Ma wa fa ko fa Lucy le. Amen. Vi ingo le ali. Amen. Hallelujah. Ye burn I for 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚘. Amen. Yo 𝚟𝚒𝚍𝚎 vi le ali. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Ya viele tu nita yao. Amen. Hallelujah. Praise God. Asal masang ofiole tua. Amen. Ya ile nita yao fo iwo tu au mai mo 𝚟𝚒𝚎𝚢𝚘. Amen. Viele tu elo na ngalile te tai melo tu soifua. Ya maleola le nita yao vi ile li. Amen. Ya ela bali salo nita yao. Hallelujah. Ya amatai fo se fa soa. Ya wa fo ile nita yao le nita la. Amen. Viele li. O ela valo matua 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑. Amen. Hallelujah. Faatuatua tua. Yes. Itaya matango fie Hallelujah. ole asofo ole mana baola. Wa eto au maya mo matangata le tua. Faatuatua lo walo fale ie wa samoe utangata le tua. Ia yo mo mato moenga le tua. E foi tai misa mato ngalo ya tai mato la o fio mato ya no moenga. Ai faatuatua le tua lo te fangu ya te maso. Ele ngalo ya te oyo ne au maile mana mafo le tua. Ia mo mato tangata ata mama so bala au le tai au faatuatua ya imea uma o ba venga uma ne imea le tua. Wa e faya mo mato tangata ia mato bala au le tai au. Ia vi ia la o fio imea uma le tua la e oi le vi inga la e oi le mamalu la e oi le 𝚟𝚙𝚢𝚑. Ia pale oe lo lava vi inga le atua. Mato bala al nei tai au. Ia whamani me whea te ima umaltina. Ia lea po isi whaasoa le amwhai ona 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚘 ele nei tai au. Ia na ole 𝚟𝚑𝚙𝚘 lava. Ia ai moli o ele mana o lua nganga pa ia. Le nei fo ia so le atua. Ia se asa muli po i mo ma ua maltina. Ia i te tonu whea nei studio. Ia share ai lo le leimalo mata mo fia. Katai ava noa. Auro le tua. Ia maua le neiva yaso. I whaonga ina i foi le ola le tua. Ia awa lava lo tala le lei. Wai ni nganga le tua. Manu ia iai lo wanga le lei. Ai moli o e lau fio. I so se ai o loto mo fina. Ngali ia loko mene tai au. Sa tau ma lau fio. Pa ma ngalo i ma ua le tua. I ma ua lava. O au na le au ngā. Ia e whaonga. I ma ua le nei tai au. Ia awalo tala le lei. Ia fo ia te tele vi inga. Faataua ia te maua. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. All the time. God is good. Leila tua. Taimi uma ele lava le tua. Amen. Aya le tua. Ia te melo se fo me ola. Ia le ra ko ia mama e fatalo fa nei tai au. Amen. Ia wale pa ia. Ia uma faiona mau vua mele nei po kalame. Ia le tua. Hallelujah. Glory. Hey. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Yeah, God is good All the time. all the time. God is good. God is good. Always Amen. good. Amen. Amen. Ia le tua ni tai au. Ia. So fatalo fatu fo i tai au fo le nei wa tato iai. Ia le tua. Praise the Lord. Ia le solo na lima le nei o le nei ba yasto. Tado na ma tu la ia te fo i lungo le media. I te tono o te hu nei New Zealand. Vi ia le tua. O te no foi ora pai o le nei New Zealand. Ia le pape fai o lungo le media. I ola mai foi media la to Samoa. Praise God. Thank you, Jesus. Vi ia le tua. Ai papai le tua ona wala o le tua. Ele tu sa mo tato wala. Finangalo le tua ele tu sa mo tato manatu. Awai le manatu o se taimi fa pene o te toi no fatuai. Ai papai o awala le tua. Wa mafuai ona toi peloa ai. Baba ayatu tilo atu ai e tanga i mai o sa fa ayatu le mire tono o tahu. Praise God. Papai ai le tua ona na le. Olo na mata ngofie. Ele mafa amatala ina la vai Thank you, Jesus. ele le o le tua.
Vi ia pe o ia me malava. Fatai ona wana ngaruenga lelei ona lona fina ngalo lelei malona fina ngalo alofa mo itato na te fina ngalo ya te itato tato te pasoa tato te share tato te fe mulu wa ia na fionga pa ia ele ai se ta se ata mai ma ua poto manga ba o se polo festa even though most of my all polo festa le amale but in God's word no one. We are trying to be perfect, but God is the only one who is perfect in His word. Ia le atua ia ilona lelei malona matautia. Ia ai o te pataro fatuai, ia o te susunga, ia o te wafionga, urinisese, masiofo, ia mapernise o le malo le langi. Ulo o awai mai le nei tai au. Ulo fata si mai ma ua le nei tai au. Ai mai se foi o le faatonu o le nei polkalame le Global Kingdom TV. Aia faaftai tele, ma faaftai foi le ona lelei. Ma mafuai ona tato pe nei fata alofa la. Awai le ia te si suafa fata alofa i o suafa Yesu Keristo. Praise the Lord. Malo tato wali, malo tato faola. O ia lea ua mafuai o le suafa lea e ia le mana o le suafa lea ma le toto lea o Yesu Keristo pe ona tatou whalongo ai po i le aso ananafi i le fua mumbu o ia lea o Keristo ma ona toto na malini ona le alofa e le ma whamatala ina le fatua o ia ia te tatou wa ala fai mai fo i le nei tae au o se va venga tato mo moe ma toto fa de po ana po sa o to le lo ina ma o le lo pe o te ala ma rosi mai pe o te ala ane wale ai se au aia pa most of the people fa pe e mo moe lava o manuia de ye le upu fa sa mo e mo moe ma manu ai sa mala ya tia aia ya pe on tato ye fa taila ya tama praise the Lord. Ia o te male nei tai au fo. I le ola male malosi wa e au mai. De ngata i le ola wha malo longa i o mātou tino. Wa mawhai e ona wha au au pele nei polkalame le nei vai aso. Ia pafta ia tuai. I mea malava ia te utou le tau awai mai. Tātou te pātasti mai e le asonga. Fua se i o mai po i le nei aso muli o le nei vai aso. E ngata po i lea. So se ministry. So se mea o sa waifa malu singa i lungo le penga ta whailangi whapeko o Samoa ia whaptai foi ina iuso o nai whanau o nai tuangane o nai whanau mai Samoa ai mai se kore tai o le nei e ka le sia le alofa tu noa le asa o ai atu ia iana po bi ia le atua i le ola mane maalosi le ola tulu ina te foa ai ia te itatou ai mai se le tai o le nei e ka le sia ia whamanuia le atua le yaso i lau baba ai mai ia maru tātou whai mea whaatasi foi ia foi ala vi inga le atua le aiso vi inga le aiso vi inga le aiso tātou vi inga na uta ma Yesu Keristo foi atu ia le vi inga i mea malava tātou te whaia ia o le whaatalo whale nai le nei tai au whamanuia le atua i lau whaafonga ona Yesu. Amen. Yes, I'm asking Pastor Viailetsua. What can you say? Amen. Amen. What can you say? Praise the Lord. Praise the Lord. You know, fatalo fatsina. Yeah, you follow fatfo later. Amen. Yeah, let's walk from malo Yesu Keristo. Kami let's walk from malo. Emawalunga. Eloloto. Elautsele. Esua mali elololo. Mo we saw se time. Amen. Vialeli so tsautse ipo tsautse. Ama. Efata mapalava le tua elona lava vi inga. Amen. Okay, lo fo ele kai lava tato vi inga. Amen. Ya se me sila mai le tua ape. Upwa yo tatalo na yo tato ma tua mai tato. Ya tua. Tawo se me sila mai. Amen. Ah, o mo mole atu le nganga fa. Ai se ai le kai ya wa. Amen. Ele lava. Le vi inga no tato tato te. Fai ai lea taimi ma lea taimi ai va sai lea tua o lau vi inga ma la tato vi inga fa popo atu i vi inga le au angelu
e fa mai mamano i le langi o lo fai vi inga i lumo le no foali i o le atua fa mele o pale fionga pa ia le atua to ina luas ful male fa e o lo to tsuli malafo atu o la to pale o ifo i le atua ma fa peane e pa ia lava oe yo au amene so vi ia la le atua le nei tai au foi ia o te fa o popo le sai fo male ola vi ia le atua amene pen fa ia foi se aso neiva yaso o lo wala fai mai tu lo vai la lo moenga o la lo le floa ai vi le li o mingoi lo au amene o lo no fo mai lunga amene ai what a blessing and a miracle. Amen. Ile asa male asa pupula mai o fonga mo mata. Amen. O elangona tu me uma. Amen. O va venga o le tua. Petangisi mai o manu fele le ile ataya o fa feilo ile taya fo. Bi ia le li i ona va venga. O le la au matala o le funga la au matala o le lue mai o laula au. E fata lo fa ia te oi. Ai le ngata fo ile la pe aka ko ye sio tatso watu no ai ke va ai kuleka ka ia ngese se pua amasanga kolo ai amene o manu ya umai o le atua ilo sio manga umai tatso uma amene vi ia le li ilo nanga le lei ia per fatalo fanal nei tau fa sai le atua 11 no matsango fie le nei va yaso anto amene nei fa ni langona mani manatu ame ka nga tu sio tatso o malulu como nei studio amen bevela le malulu ai makwe e afuma ua ile a oli yes amen vi ia le atua ia va tai ile atua ia me uma lava ia fa teleina lava le nanga le malona alofa ia le ngata fo ile fa alofa se ministry ese le ngata ile o kane ese e fa kasa me tutisi lo tuma mona so fit but every denomination it's tote yai amen tote fe mulu au foi ia ile anga le lo fole tua ia e ala ila na upu amen e au vatu e au mai e manuia ayo tato tangata amen so fatalo fa nei taiao il sai le kalesia lo fatu noa ia o ia tono samoa ia ile anga le tua wa o ia e alala lava America Samoa ya o ia terminate sono se tato watu no ya ile anga le tua ya ile au na ia mapol kalame uma ya lela over to mama ya awa fele mtsanga le ma faso al nei taya au le tua la fa fonga haleluya yo ma utangata amen ya le ya le tua to amase party ya ile tua thank you Jesus ya le amen say praise the Lord ya le tua nei taya papai taimi wa tu mai yo fa pen patalo patuai ia a ole a ma o lo le apion pa ia le tua le tu si lo tu ina tu lunga ma reko lima foi upwe luas pulu male lima se ia o le tolu se pulu praise the Lord ia ole a paita wina mai le lua lima yo o le tolu se pulu o le tasi ko fine wa ya te ia le puna toto i tau sanga se pulu male lua amen e tele foi mena ia tinga ai fo ma ia to atele wa umatu ai foi ana loa ai le ia ngala ba ya te ia praise God ai beta ai wa tiri ai lo na mai haleluya wa fa lo ia Yesu ona alwane lea yo na tua ito tonu la vole moto tangata wa pa iana ilo na ofu awa wa fa pe o ia ile lua balu lea apa ite pa ia tu tau lava ona ofu ona o malo lo ai lea ona utu lo lea o lo na puna toto ona ilo lea e ia lo na tino uofa malo lo ina ilo na maiti nga praise God sila fia praise the Lord ua sila fia loa e Yesu lona lava finangalo ua alu watu le mana na ia te ia ona whaali ule o ia ile moto tangata ua whape atu po ai ea na pa mai i o ofu aia praise the Lord pai mai le tolu se fulu inai upu na iai praise the Lord amen ua iloa ua sila fia e Yesu ilona lava finangalo ua alu watu le mana na ia te ia ona whaali ule o ia ile moto tangata ua whape atu po ai ea na pa mai i o ofu praise the Lord po ai ea na pa mai i o ofu palu atu ai le mana hallelujah thank you Jesus po ai ea na pa mai i o ofu palu atu ai le mana praise the Lord ato pa upu se sira le autu pa ai ile pa ai o le pa atu tua amen pa ai ile pa ai o le pa atu tua
Ana de ai se Faatuatua ele a se mana lea. Praise God. Mas se pati e Amen. Hallelujah. Itala wa masani ai tatou. Ile fafine puna toto. O se mai tinga. Awa foi. Afai olea. Yolo na mga alwa le toto itawa una uma e o tia yata. Praise the Lord. Ai fa mai se fulu malelua tau sanga. O fe alwa ele netina male nei mai. Amen. Se fulu lua tau sanga. Praise God. Ele se me se fulu lua tau sanga. Se fulu malelua masina watasi le tau sanga. Praise the Lord. Ai se fulu lua tau sanga lona winga e se lau fas pu mar fa masina o fe avea ele nei mai. Se fulu lua masina ile se fulu lua vayaso. Praise the Lord. Praise God. Yo. Glory. Fai mai leo le tala na nei. Ile fafine puna toto. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. O tinga ina tele le fine nei. A le kele fo yolonga kaini. Anu aku ile fo mai. Pa alongo ile fo mai anu yai. Jesus. Pa alongo ile fo mai anu yai. Wa o a i fo mai po kaula se pa kaula i wa alu yai fafine lea. Hallelujah. Praise Amen. the Lord. Ai se awa suru solo ai fafene. Ole fiaola Yes, Lord. ole mana o e fiaola. Amen. Mana o ia le mai lea mai ia. Thank you, Jesus. Pai mapati nga ia te ia. Toi afano elo na ola. Alea. Ole alua kwa I alua ia ba ngatupe. Alua tu le fo mai abatu ia mea. Aba alua tu le fo mai ole totongi ola na fofo. Amen. Lord sa ili fofo. Ina ia maua sona mapusanga. Sa ili fofo. Ina ia maua sona marolonga. Ole tala le tusipa ia. Waleba na pe alua e masa ili fofo. Watawa na matiba le popine tele na mea. Tele na oa Alala me watu alwatu le tele oloa male oa. Male tamau ai ngabaya tu. Oi sole wa umanga mea. Ole alava wa atili ai ona tinga ina. Praise the Lord. Wakili ai ona tinga ina. Ake lola le mena yai. Ole fafine fia ola. Ole fafine fia mana oyoti. Praise the Lord. Ole fia oki. Waya lang sa ili ma umai dia. Ole fia ola. Poko ola ai bale oyoti. Praise the Lord. Praise God. Bi ia le ali. Fai fole tala ya esikia ya ka waku anmele yenga ya saka au yai. Sa le fia oti. Alfa fino lo sa ile fia ola. Ale me watu kuaya tuala au o mayale oti ya. Amen. Uma kumea uma. Ai le se suwinga o ya ke ya. Wa fa tele ina no na mai. Praise the Lord. Kolona winga no fole fino. Lala solo na talinga fa longo. O fese me o ka o mayese sipo mai. O fese me o ka o mayese kamaka. Nga ia fa pe ona fa malolo ina o ia. Ia le tua. Praise God. Kei lola le mena tu fa longo lo fa fine. Ya Yesu. Na fa mai na fa upuna lua se pulu malefitu. Praise the Lord. Amen. Wa fa longo ia ya Yesu. Ona luanele yona tua itotonu lava le moto tangata. Wa pa yana ilo na ofu. Awa fa pe o ia a fa ute pa ayatu. Praise God. Kau lava ona ofu. Ona o malo lo ai. Kei lola la kwa finga ya Yesu. Pa ya kwa finga. O kangi kangaka. Ola makwa kele al solo leo mai tua Yesu le mule fia. Amen. Ele lo po mana onga umala yo mana o ya Yesu. Alme silinga le anga. Muli. Ale masisi fa pe wa po semana. Amen. Praise the Lord. So ke lo fa pe nga mangi ye bai ka buka ko ya. Mai o wa to fa la ina. Wa te lo Yesu, o te mta, o te pia ya Yesu. Kwale ila se mea ile mea le ke ka wa la fa tanga. Praise the Lord. Mane nei tumu nga ia tue e muli ia Yesu tofu tangata male mana onga tofu tangata male mai ya se me o tuku ia Yesu o lo nomo lava Yesu ya fa pei o le tangata na lo na loto Amen. Yes. mana tu la e yo Yesu ta tu te ba ia ya ta e tu toso na ufu ona la e yo tu toso ona olima ona la e fa pena Ake lola ole mafafau na manina le. Thank you, Jesus. O fea se piko. Ole ofo Yesu. Ole manatu le ao Yesu. Ole manatu le tino Yesu. Amen. Ba Faatuatua.
Anu malona Faatuatua. Thank you, Se ate Jesus. te ofo Yesu. Amen. O te malolo. Yes. Di ia le atua. Me se pate di ia le atua. Yelele. Baba yo kumu iyo Praise tangata God. la yo uma ya Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Mai lo whanongo ia ya Yesu. Ona awane lea yo na tua ito tonu lava o le motu o tangata. Ulo nga winga le feo mia e whape. Le whaba kwa ya. Le lo kong whapa lalo to tolo ya o ya Yesu. Praise God. Praise the Thank you, Lord. Jesus. Wale tangata e alu male loto. Alu male nau. Alu wafia ola. Wale la bafo longa. Praise the Lord. Polonga ile maileanga. Ole una toto. Praise God. Se fulu mare lua tau sanga. Oh, kaseleva. Amen. Yelele. Pe o kwata tau sa mo. Aki mai ngalo wo. Mai wina na ma. Wai. Wa mai si ku foi fa matala ese mai. Wale mawalo na fufo. Wale mawalo na kiwa. Fa pe na le mai si fa fine lea. Wa aya tu fa alongo aku fo toi a otu. Alu lo maliloto fa alongo ya Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Lord. Fire ba benga. Praise the Lord. Kingare kumu ka nge ofia ya. Fa ba. Ole sine lo ade mo so nga ngoi papasi la kokolo la lo yo. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Wa fa pe o ya a fa o te pa ya tu tau lava ona ofu. Ona o malo lo ai lea. Poka se pa ko nga kele. Yelele sua. Sila fia le tua lo finangalo. Praise Sila God. fia le tua lo mana mana. Amen. Sila fia le tua le mena tan watu ai. Al watu male loto ato fa pe o le netina. Yelele sua. La le mena tuku. Ya e lo e. Praise God. Ito ofo Yesu. Ai. Pa mai si mai ko tu pa ofo Yesu. Ai. Mena pa ai. Ano aku. Wa malo. La me tu pa mai. Ona utu lo leo lo na toto. Ona lo le e ia lo na tino. Ua fa malo lo ina. Praise God. Lo na ma. Amen. Glory. Yelele. O kas ko akelo le solo. O kas ko akelo kangaka. Muri ya Yesu. Ele para comer fe fa kum vale for mea. Aya. Fa beber la for mea. Maka punge for awara tanga tanga na muri ya Yesu. Ale o ye ko fe me o ya ale o. Fa ala bela bel tanga tanga na muri lo na loto ya Yesu. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Pa penga Afrika ko ka ri sia ni ba ta. Yelele sua. Ibang sa fa ide mai yo la ngan kala de lo. Ule aingan nga mo le aingan nga mafaya le ngi ya oe mare o me to matara fa kwa mai da ko kele igo manga fa ka wa ka ko si nga ka lu wa fina to la no to mare no Jesus fa yo nga ke sa fa nga fa pe oe anar por kala me lo ainga le tu wa le me le o to na amatalia nga ngwa le sorry ya se me ia faya male loto Faatuatua faya male lo famole ya Yesu faya male fa mo sta ia fum fa ia le atua fa manuia le oi fa manuia le tato aku ia lo fa pe e fa mai yang mafida ai ngana ni e o mai ana nafi ai o mai male loto fa ma o au na fa ma faya me fina ngaro ia le kale ia male au na le atua mo kale le le kale ia ai le le bang ai yang ati sa fa ile sa me fa kele o malo lo praise the Lord e kele o malo lo nga me nga ke fa ki o nga ke ma pa mai ole mai le ole mai puna to ale mai nga mai ai ole mai fia poko ya praise the Lord e kele o malo lo ta ro no fa manatu wa ya ko mo wa le mo le lo o la fa na o la to wa ya na fa ya le auta le bo o la to wa ya na mata ina le nga tuta aya ele o la se si la me na fa e kele o kufa ku fo i mole ola o nai la te no fa o yo manatu praise the Lord maka ko fo ile ka ele ma fo ile nga ile ko inga le o se fuwa e pe fia ka sanga mo fa i male bai ka ko filosofi uma tanga ta ilalo na nga ile ma pu bai ma malolo ala fa ya ku ya fa mai ya isa si ave fwa au na wa ya ve o ilalo alwa o ilalo fa malolo e Yesu aso ye ke fia ka bin fia fa sabin fa pe ole ne fa pine ma fa no lo ya Yesu halu lo kolo ba mai ole puna toto ile ko popole ni ki nga be mangi pala o alu chulo ilona
iona tini. Praise God. Hallelujah. Aya. Alu wale ele okea. Pe o mia pe akile nga mai. Amen. Pe oki ya nga alu male tarton o tangata la le. Lord. Pa e la me tu Amen. palo fo Yesu. Yelele. Ona mena tu palo nga kun papi. Wa o malo lo. Actually. Wa este akleti. Thank you, Jesus. Wa utu lo na pala. Wonderful. Ingara utu wa uma, wa star, wa sis, wa le aiseme o tutoe. Hallelujah. O baba ai le tangata ya Faatuatua moni le tua. Ae. Pai ile pai o le Faatuatua. Ngara pai ana lolo. Aka ko mai e muri ya Yesu. Ta to mai e o ya Yesu. Se yo lo me ngai fai. Ngara ngutua ai lo ya le loto. Ae. Kere o ar fama oni e ke aru le ka a inga le skai. E te aru fo ile ba inga mata. A se opo se aru male loto se ba ngi o pare kuable ya i. Male tele o tangata. Ai kasi lava. La ngona Yesu. Le pa ile nga pa ye tangata lea. Le pa ile na pa ye le fafine lea. La ngona le Yesu. Oina pa ima ya te au. Faliu iti. Yes. Oina pa ima ya te au. Ala e fai mai ia fa fea po tele o nga ko le ka o mi solo I ai fa fea mo fe siri mai ai a o ai na pai mai ate wal watu wai le mama wal watu maros Lord yeleli wal watu wai le maros Lord amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Jesus. Watu kusiti na dia wa fefe ai wanga tete wa te ai a fa ma losti amal fa adialia dalmena tu na I foto ele amen. Ngamak fa mandia ya Yesu tangata. Praise God. Praise Thank you, God. Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Ai o tana le fa malusia pe mo tato. Pa ai ile pa ai o le Faatuatua. Praise the Lord. Alu no loto ato malosa tonu. Ile ai se sitangata ya wala ai le fa malolonga. Ile ai lava sitangata e ui mai ai mandia le mamea le se mana o yai. Wana o ai. Wana o Yesu lava. Wana o Yesu olo o yele mana. Praise the Lord. Olo o yele mana o le pa o le tanga. Olo o yele mana o le fa malolonga. Lord. Olo o yele mana yo mana onga. Aia. O ia na te sila fia o tato mana. Ye fa pea o ele o loe. La sila fia me Yesu lo loto. Me le ango na we fai po fa putu lo ma perform lo. Hallelujah. Sila fia Yesu. Me le lei fo ngake nga ngau yai. Sila fia Yesu me na. Amen. Yes. Praise the Lord. Elilo le ba inga tangata mamata tangata. A or sila fanga le atua e ati to tono tato loto. Ya mantino. O lo fina ngare po lo loto malo loto. O le no fuanga le na o le anga pa ia. O lo tato watua o lo o yai tai uma pe ama ma o tato loto. Ia. Praise the Lord. Pa ai le pa ia Faatuatua. Yes, Lord. Pa ai le pa ia le leti na. Alu male loto talitonu. O le mele lo. Ale kinga inga, ale ma osia. Ale palo watu ole a le time ya le tua ya ta ita matato. Kako kele lole ala sa o tato te wai. Le ma losti me ole la lolangi. Amen. Le ma losti le alu watu I le fo ma le fo fai mai. Wa fa vi ai ole tele wa mea. Wa pa pe ole ma le ale mana ole fo fa ta la. Thank you, Lord. Ya ma aulo ma wa rio. Ase opuse ola o ya no. Le ai mase bea. Tasi lava le tangata. Ete mana malama yai ma ua mana me po ele mana malama foi ele wata watu. E uma o me ele la lolanga. A olo walu ya Yesu ke so e free. E free. Ele ai se tau. Ele ai se tau te tau tongia. Pe etali ton. Hallelujah. Ia le atua. Alu ma e pa ya Yesu. Amen. Lord, yo le Faatuatua. Pena pa ya tu foi ale ai se Faatuatua ya tato ele kai ya fia mai tama ya tato Yesu e mo mia lo Faatuatua e ola ai kai de ole ala mal ma apokala Faatuatua e te ola ai pe o Faatuatua le pafine una toto wa fa pena ona lo na Faatuatua uma lo me ole la lo langi wa uma le malosi kapaloa ile atua aya afo ile faiso oi
Limitation is an invitation. Amen. Amen. Umalolo malosi o ai la se ke foi fai pa ai le tua. Bala au i le tua. O ia le tali o tato manao. O ia na te whaawa wina lo tato vai. Yes, Lord. Tato vai wa o tato malolosi. Na o le tua na te whaawa wina la tato pokalame. Na ole atua na te whaawa wina le malosi ai tato pe awhai o tato langona le vai. Amen. Aya e whaatali mai atua ia te oe. Yes, Lord. Whaatali mai atua ia tato. Jesus. Whaatali atua ia te oe mau. Pe e te ramana ia. Pai lema whaina ngau ioi mai tama. Ai kere o kapa ia i o lo whai pero tato fia popoto. O lo whai pero tato fia i loa. Ai si la fia lelei. O i tātou na whaia e lo tātou watua. O lona manatu ia te i tātou na whaia ai i tātou le mana vaola. Amen. Yes, Lord. O lona vi inga i whaafo i atu. Glory. Whataua i tātou e le Amen. atua. I mea uma tātou te vai ai. Yes. Whataua i tātou e le atua. Oh, yes, I o Lord. tātou mana Thank you, onga o Jesus. toe a tātou whanu ai. Praise True. the Lord. Vi ia le atua. Le lalo langi. Wanga o le lalo langi ma mea o le lalo langi e mana o ye le lalo Praise langi God. Thank o you, tato Jesus. wai loa le atua Amen. a se a tato te whaatua ai sila ene ne tina Ia la ona le vai Praise God. Amen. whanongo le tala ia Glory to Yesu God. e le Glory to kiasi kwa kele Jesus. mkangaka e le whapenga la ku whapepe yo anga fo ia iskanga ka fo inga e la kupe e la kufia au le lei me tumtum wai tangata e la kupe e mai ngoi tangara kikiro mai kangaka aya de ke ai ala kwa so sofa ku le ku ai se a Yes. wa makwa tu fita ufao ola la ku fa finge ne mele tu fita ufao ya o iluma ya Yesu a o fai ya mi o kwa le si ku mai maukani mai maule abanoa e fai mai ola ya Yesu ai le almoni. Praise the Lord. Amen. Lola nge fa finge olonga winga o iskanga kala o mi tai malako friends. Ulai o tama mataine mita fa me ulai o le au tala bo keriso fa me lai o ile lotu mai lai o ifea sorry ile o sa ile lotu ile o sa ya Yesu ese al me na fa mafai ona le esele mana le to atele o tangata aya de tangata Faatuatua le tangata wa alu male loto pa ia pito ofu ya utu le pala aya wa malolo ai fa mai ya Yesu fa ese akule mana ono bingo fa anu wa pe wa ngao titi me o ai na pa mai ia te wa watu wa ine mana kero na mona ina se ngambe Sofia pa ya pa ai fa le pa ai le tina so se mana onga lava kero na pa ya pa ya tu le ofo Yesu pa ya tu ole filo polea o ya le mana tafe for this Lord. Wonderful, Lord. Tua fa pen fengar ngal wa ele mana o Yesu ke viso. So se tu te pa ai fa pena tato. Awa ete mana tu fa ta ba. Ilo wanu le tua. Fa ngo fia na pa mai a ola via ile. Amen. O ai o ma ile na tai a watu le por Yes, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Faatuatua E Ola Ai. Amen. Pa ai ite pa ai ale Faatuatua le tai au. Yes, Lord. Alu taritono ya Yesu. Thank you, Wa Lord. meo emomia. Wa meo Yes, faleto. Lord. Jesus, I Wa want to meo touch le your angai. hand this morning. Pa ile pa ai. And I know Ya there's Yesu healing. Faatuatua. Hallelujah. O ia You, Lord. o ye o Hallelujah. Rafa. O le atua o le fa malo longa. Fa malo lo ya tato uma. Mai o tato tu mai pa ia le lofi o tato vai. O ia lava ole au ole Praise God. Amen. Ia le Hallelujah. tua le taia. Ia le tua. Mai pa ia le Faatuatua. Amen. Thank you, Jesus. Pa ile pa ia le Faatuatua. Amen. E Thank se you, lo Lord. fia tau le tala. Ona se tina sulfai. Ta uia o se tina sulfai. O lo sulfai pe mo se pa malolo. Aya sa ole me wo so ia. Sa ole me sulfai ia. Yes, Lord. Sa ole me Amen. wa watu ia. Nana pa ia malolo. Amen. Yes, Lord. Pa ia ole Faatuatua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Faatuatua e ke mafai ai mea uma lava. Praise God. Thank you, Jesus. Faatuatua e te mawhai ai mea uma. Praise the Lord. Le ia se kari e whapenga pa ia ku ia Yesu. Whapenga Yesu ia aru se i o ngangei. Aru se i o kai au.
ai ale nga paia wa farong ku Yesu wa ya ka paia liliu lo wai na pa mai ya. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Afaina faya le Thank you, Jesus. Thank you, Faya Jesus. Yesu ya te oi. Faya Yesu ya te oto mai tato. Pe afaina faya ne tina alu le Faatuatua, alu le fia ola, alu malita. Amen. Thank you, Lord. Ele imisi va pe o afea. Pa aya malolo. Praise the Lord. Hallelujah. Ke lo ale kala Yesu na tu esu e atola ngona le tinalia. Alwa ku fa mawala ma Yesu bi ia le atua. Hallelujah oe mane manuia. Wa fa malolo ina lo maitinga. Praise the Lord. Amen. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Ole fa malolonga Yesu Kristo. Wana na fio le so ata o Thank you, God. Yes. ele oliule lo fa le Yesu man fa malolonga lunga ya tato umaso ase tato Jesus. Power. Amen. Alune yai. Ba fai o ena now yai. Fai nei lo yai. Yele tua. Yo bala aulia tama. Bala aulia Yesu Kristo. Ba ila mona wa vai lava. Hallelujah. Tatalo ilo tama, tatalo ya Yesu. Fesoso ani. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Fesoso ani ne mena. Amen. Thank you, Lord. Fesoso ani lo fafita. Thank you, Jesus. Glory to God. Wa mea faingata. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Isili le ma lo sio le tuturu ya tato ile lo feru wa ile la lulanga. O Yesu lo ya tato. Isili nga ya sakangi le su esolo sanga me ai. Kau mafai mai ali liu o tatu tangata. Ai Faatuatua ya Yesu Kristo. Ile mafai ya sakangi ngali liu oi. Praise the Lord. Yo bi ia le atua. O ai na pai mai. Yes, Lord. Amen. Ole pai. Amen. Wonderful. Famalo ina isia tina. Bi ia le atua. Ia ole famalo singa ya pasi aku ile tu. Praise God. Amen. Yemskanima. Oka. Bi ile atua. Amen. God is good. All the time and all the time. God is good. Wow. Amen. Amen. Fasoa ai ese lo ka oli ka siva amen a siva yala ya me le drop my ele atua amen e foi temi e mai va pele la sa un ipokalame aya ka ke sa wa i le studio le mai ya se me aya ale kai mi le fasoa le upole atua amen aya ai pe lo tsala my ele atua isi banu wi amen mai isi me sa una o tsailoa le lo lotso la na fionga pa ia mane tsala amen. I like my Faatuatua. Amen. It's a teletono the time even though Jesus, amen. He was on his busy schedule. Amen. Wa busy schedule Yesu ile mareko elima. But you know what? Emafanya stopping Hallelujah, Yesu Kristo ya la ilo Faatuatua. Because of like busy Yesu Kristo ya la famalolonga. Aya, enga stop per finalea. Amen. Le pisia Yesu la pisia yale. Yale fa malo longa enfenga eta fiel ke riso. Amen. Amen. Isoma na onga. Ya la lo Faatuatua. Yes. Langon ama reko lima okanga ke mongi. Hallelujah. You know what to say? Me tato te oya it's a talo. Kava tato le mano toto ke riso. E amata mai lava le ma reko lima ia o I'm fight winner. Ai nga mai ke mongi o mai piliki. Amen. Afai fo e mai piliki neta ya. It's an obstetric problem. Le problem of finele so o mai tautina. Amen. Ai fo tina le neta ya piliki. Amen. Hemorrhagic. Amen. Ola fo ile me le au mai tsama. It's infectious and contagious. So that's why people isolate entire community. I'm a fine eta fiale keriso. My le pisi ole keriso. Yana ngalwenga.
e te tau fia le ke riso mai le ai le Faatuatua o iate oe mai o la ala mua ke riso e alea e le fa malolo le fa fine o le spoi koe inga la vili mai magala au mai Yesu o fio mai o la fa fine o salioti o ia ai ala o aku Yesu amen mona au so ai ai fa mai lale ngatao fia la fa fine le na balu esele mana le tope Yesu ke riso e anga e fa malolo mai la whatever ai la yai e ma fa yanga sao fia le ke riso sama a fio mai pola se me ala anga ia le ke riso aya wa no fo mai la ke riso ona ola vala amen What step pa mai ale ke riso ya te oe ona le fa alongo mai lo wi uleo ya bati mayo amen fa me le angal va ai ale le fa alongo amen we ba ye kanga ka waso ale le fa alongo pe bati mayo dele na la mona le ke riso le li I love fa mai yetia ele angala na va ai ale leila na fa alongo amen vi ia le tua ko ya la fa pulonga maka amen le a ko ba ai ma fa alongo amen ai vi ia le tua mai ala le ngala ngona Yesu le bala a ba ai la lo ko ka ofi mai pati mai le le me ya nga ya Yesu fa pena fina le Faatuatua le asone e ma fa ina eta fia me le ke riso lo Faatuatua ise me ola ya nga ya ke riso ai ke bala a ma pulo mana onga ai e ko ke po me ke riso ya ke o ya fa me no le fia pa ia le tua amen fa mai ola sa ya Yesu e ka me kiki o le leo nga fa ka nga inga ke moni o le ke otno amen e mai le fa me le fia pa ia le tua pla ma tsanga le nei susi o mareko fa me ka nga ka le wa ave tu inu wa tu mango wa nga inu wa tu mango wa no fa tu nga ma aisa o le anga le anga amen fa me la wa fasia la va ia nga ia ala lo ngobinga bo fa ma o sia la va ia ona le mea le anga le tonu ya te vai ka ko ta tsalo ka vai ta to i me ta to te anga ia ka vane ta to fa na u tonu a onga sau fa le a onga i me anga e ne ta to fa na o tonu ta to fa ngal fa le fa ngal venga kava tonu fo o lo tsa vale o so tonu fa lo tsalo kava o e malo a inga so se mea aisia a wa ta to te lo ala ese mai ngal we ngal fili amen aya ai pe kama ta to le mana to ke riso ai tete mule me le anga pe ona fa malo si ya mama ne tsa ya amen fa me lo le fionga pa ia le sua na sa fa ngal we nga Yesu na tama amen me ya o kale ano no ayo nganga fa salave sa fa ile ngal we nga Yesu ulutino le na wa ya na wa lo tsala amen ai pe malanga me fo Yesu nga ya tu ya iro amen ko ba ai la ele kasi se ke mongi ele kasi ni me mo mi fa malolonga ele ngata o mai ke mongi o mai piliki amen e te tu foi mo tsalo le neita ya mana tua fale mai o ngalulu e to tono fale mai la fa mele tu si le upper tu spaia ilona foi upper luas full maleono o tele mea na ti ngai i fo mai we va ai la ki ngale fa finge i fo mai amen o te tau tsala tu ne tsaya ola no wa ole tau si soi fua fa mawina restalaina asio tato watu nu o Samoa amen hallelujah e moni ma fa maoni e ai tsai me la pe fo ile au nanga amen aya ai mana e vala au lava ile tua e a Faatuatua ina nga luenga anai fo mai mana tau si soi fua mana ngata uma amen health professionals ita tono fale mai amen ai nga fale mai ita tano ile tua pa yatu se angelu se fo mai e so ani ya tsa va vina ba ya amen ke lo e kali ile tua ile Faatuatua ke la cosa unia ile tua fo mai amen ai ba ina le family kala kuspa ya Kele mea ngaki nga aile fa finge I fo mai yes vi ale atua por fale mai po fo mai fo ye tua ai nga tsalo mo fa malolonga tsalo fa upenga ina na itangata fa nga benga ia ngafa male tau singo le soifua langa ile fa ngo fie ole ola le mea langa rue amen so pa yatu pa yane pa ifo pa imai ale fa malolonga le tua male anga le ole tua fa upenga ina itangata itono ma utangasa ngase ya tupule alolofa ma ia fa la utele le to mai manga ba awale afuala au male vai o mea uma amen la toti tau si ai ngase
ia awana ia lu tangata fale tinga pe o fafine le Praise the Lord. amen ai time you know for the public aku ngi pulesa ngai ka ngaka fa ngalu nga amen ia le fa pale awe kalo ke pulesa inga tangata fa ngalu ngol fale mai ai ka kalo pe alu tatono fale mai au mai le tuole file mu au mai le fa malo longa mo oi amen ekele yo ola ilu mai all for mai po ai awala wam makanga sau fa malo longa le tua o te tau tala fo ia uele nei tai au fa malo longa le tua ya se le mo mau shop tina na o malanga mai le la malanga nei o te fia fa atasi ya ila o nei va yasu sa fa kirikiti la lo le me o wa ma wai le vale o le au malo sia nei pia amen male si foi au malo sia a Hastings pela ina pe o ke le lo po manunu ai lo tuli tulo na o sa wale sa vale makwaki ngalo vai lo mo mau ina yo te lo mato no fo ai o ka alu nungal pito nungal fale ai pe ka ika kanga ka fo ile vai sape vange fo ya ki ngalo ka vai pe se wawa alta talo le tu neva ya so le tu fa malo longa o te toi fo ina o lo sa vale la lo fe la ku oso le maso lo ka vai lungo le wala le tu alo fa mai ke lo ngala o nga lo ke ka kalo fa malo long awa ki le nga ki nga amen you know ko it says my ka ko le tu sa to te tsalo te fa malo long ai pe ya ki le nga ka kui mai ka ko vai amen ale nei tsa o vi I ale tu o te sa wala mo va kuita ma pe ya wa o le nga fa ya mo ka kalo nge va ya so ai pe ya ki le nga o mer ki nga amen ai awungi Ameriki nga fa per le tu ma fa le ya mer fa malo lo nga le pe ya ki le nga e ka kui ya melo vai amen ai no o le pe test mai ka ko le ani tsa so vale mai ya fa tsa ma wo ke le ale so wi ngolo vai ile nei tsa ya so le fa la wo pa ya wi al fa tu nei tsa ya ma le nei vai ya so e ana fa malo lo nga le su po le ala va se wa po le ale me lo vai o sa ti nga vi ile tu le nei tsa ya wa mai le fa malo lo nga amen vi ia le tua o le fo ila ya fo ile ngoa e au mai le tato tala nei tai au sa yele limitation in human efforts and physicians e QI sitina le ai al ben o fa yatu e ma fai fo tato va ai atu nga ya tu sita avale ambulance po fe lava se met tu whatever ai sita avale ambulance please fai sa tu talo na ta avale wa what le tua wa ila vo tono le la ambulance amen ya ila fa malo longa tono la ta avale o va twen ngase o wa kele lo posesio lo ai ngala ya la mu akwile ile ta avale anga kele o talo amen aya so se kai mi fa tono fa kai kele atu ma yo la ta avale ambulance ka ke fa longa kwa kai mi nga pe ka kele lo aku pos ka avale fui mu talo foi mal fui mu wa kele lo se fale la mu amen ai ka kalo ile tua yanga le yasu ile ibantu kai minga wa popole tangata wa support vale mana ba tangata mama ya abele ambulance abit abale fui mu ala te talo atu ela ngona ile tua lo leo le lo po atu fa malo longa o la talo la ke ngofo ile ngole ave o la ka abata mapa ya tu lo fa malo longa wa ila ba sono le lata abale ya ile fa malo longa amen le tua lo se aya tu abale fui mu o ala mu atu po fese me o yese mu angale le po ese tsasi la vea ina so fu ma leola amen ma me o lo tsato va ina la lo langi lo longa ma me o ma se o te no fuai amen o se no fuai pele se me o tupu ya tsato o me o mana tsato te pa ya Faatuatua amen bi ya le so le fa mai le fa fine for me lava is just the hem of his garment ka una le hem o le me foi le le filo amen no nga vinga fa ai la o ama yo la amen o mang wi se kasi so la amen ya le tua you know if akongwa ka ko le tua me ka ko ke o fua I me tsato se o ai we vai le ke riso ye wana o le pizza filo o na la po le fe la le pizza tsa wai amen aya sa pa ye le fa fine pa ile Faatuatua ma ai se ke o songi ke o ka ofu la ngai le wingo le tsala you know ka ke trace up me fa pena I want ne ya fa ina le sitsa ya ita amen ma ye le tswa le potso ya tsa fa ye yo la ya ma ngata fo ile wala matina amen
Whamanui ai foi se anga, you know why la kumi whapea. Se le mamalo si la kenge ilanga puletasi. O langa you know ska komisa mo no umatsu nevi, ele atua. Se le mamalo si nata mai ta ilanga ngati ona inga le atua. So se timing ake quoting a verses au mai lunga. Nate whamanui na lo natua. Se foi le mamalo o ia pe siva mai ona la amene. Ia le atua ia me uma. Amene o ina yo tato tsangata afele fa manu wiala le atua walu ese le mana walu ese semana ma yake oi amen wa ela ngonga inga wa ku fa pia le manu ngonga inga walu ese kule mana o ngol fa ku le manu amen aya sama ya pelo mato fatu tu ne fa fine amen ai ese mana moni ole me fa na sa no ai tina pelo le me le tele le moto tsangata lenga alfa fine na lo esele lenga lo esele mana le mai le fiona pa ia le tua ai fa fiona ko kele pelo yesu na watu ya hero fa mai le kumu le inga le fare le mai le tintit fa mai yesu o ifafo amen o ifafo aya nga ave yesu na le tama le tina ya hero malona to alua sa ko kongu ayo ye fale lave kai mo fa malolo amen glory amen no fa ya to say me final lesson na fi loma o mi lo tatele o sa ni ai so se time yes fa mo le ka o ku ask ile tu fa maulalo ya tama te mo miele tumo la o fio ya tia hallelujah la nga ke o ka fi poco ku iluma fo ile la pe le malu so e si mai o ni me ka kalo me ke le you know o ke fa keke amen avec ko fo ai se la nga ke lo tama o so vala a wina le amen le fa o li mai o tama alo fa mai fa tonu mai ya amen ke wa ku o fa ko lima amen aya ai fa mai lima praise the Lord you know I fa kakele saunia please humble ourselves before God talo ile tu fa mangalo ele tu te mo o mia le tumo la o fio ya te ha okay lo akwa ile sangata le okay lo akwa ile amalea hallelujah sina fio fo ile tu ilo ai fo ya wow amen ilo ai fo ya wa wia ia ile tumu malo pai Faatuatua ile atsaimi male atsaimi la ngale fa America riso o ifafu wale kele kai pe mama ile ka ko ngale kumu amen le kumu ba ko le vela ba kile avako le ma le ngaka ko ko le vela ai wa kele me aya ngai au fa me aya ka ko le kumu amen ei fa mi ve ka ko maliu pe ele evacuou e ko ngi maliu amen ngai fa maliu ko kele ka ko so ani ka ko wa ko o ma fe ka ko e pack la ngai ngai fa me ele va tso ni maliu amen hallelujah bi ele atua ya ele e pe salo fa ma yesu o ifafo wa ai la e tuli o ifafo yesu pe ai loa amen e puri ka o ifafo mo fa matanga ka o ele atua be fa ka kele saunia so time e pa u ele mamalu kai mo fa malo longa po la lava le me e nga lu ele mana o le tua so abone ta ho fa sama noa so se kai mi ka ke o fa lava be ke fa ka fa le oloa la nga kere lo po ese nga le nga ila lava la ka mo fa ka sama le la fa ka le o fule sama fa mo le ka le nei o amen mo ha se pe po le nga le me le nga so solo vi ele tua po fa lava le me te nga ye o le fale ese vai tangata malo fale ko ku ilunga ko sa lo fale le tua kava ele makava le fale le tua ile mana lo toto amen ye yo esa ko ngikanga ka sai ko lo fale aya ese me ale anga la amen aya lo tangata le tua ko yakiri ngai fa ka le tua fatumula tangata uto e fo ya lo manuia ye lungo lo ainga e fa manuia ai ko kava ele kava le fale le mana o le toto ke riso fa mai pa ile o Faatuatua amen alo fia tai ane e ma fa yo na te pa mai Yesu ya te au ya o stoppinga ia awanga ia na ngaluenga even though e pisi le tua ya na schedule aya e ma fa yo na te pa mai lo tua ya te au ya o vala an watu lo Faatuatua la po fia la bana le ke riso fa malo lo la fa fino ya hero na ta fia la ke riso yo and a fa mo i o le fa se me na te ya lo ai nga pe o kai hale maliwo ai o ngeli sa fa ya fa ile me la mo le sa eta pena la maliwo va ya solea
Au pa mai se spala vela ne yaso. Fai de me na wo ya amene. Fai de me na mo ta pena foi ele tua. Isi me amore vai yaso fo amene. Ki vai le tele maleano no yo sama aingo le tua. E mai na fioma pa ia. Ya wa o ma wa I fa sono ilawa. Ia le nei au na tinata mo fai. Ia mo le tua amene ia vigele li. Hallelujah. Ia ko e pasia tia mama. Hallelujah. Ia le tua. Ia le li. Fo il paso atu. Ole le o le tangata pa le Faatuatua. Ale pa ia mele o to. E man tole al o toto fo ile na patangata o tawaina. Amen. Ia le li ia. Na manu. Praise God. Na manu ma. Ke lo nga la ko o ma le pele le ka. Ai pa ku o le ngai al toto ai. Thank you Lord. O la Faatuatua. O kan la kiki a pe fa ya ku la e ka di ko le dei o ya. Praise le God. tua i lana fa amaro. Thank you Jesus. Ana nei le tangata le tua. Praise God. Ya. Fa lo ko ya tangata. O la no ku. Ia le li. Praise God. Ya. Fa wa wangero lai o ko so wangele le fa amaro no man pa ai. O ya na fa ya poco fo le tangata makuwa le. Praise God. Amen. Tele me wi mai I le tai nei titi. Le mata au le atua mata li tono. Male pa atu ya yo na leo ta watu le Faatuatua ile nei tai ya ya na ngile ya na kanga Olunga amen au praise God ai lo ai ai de God we for ilalo ile ta ko wali o ta to watu thank you Jesus mawal mama praise God amen fa mawalunga ya de asimela kiki yake aliyofanya ake musuwa praise God amen foi yate oi okado kiki yana no ya na manu praise the Lord e alu akwa fa mai yar tanga tole atu alu e tofu fafia amen amen ya afa fita ya ngana ko mumani alu wal nena kupuya kako afa yakuna neke Ola Ai ake ko mume failo fia aya manga ai fa pe aku ia esa ya afio atu ia lo malo wa magia manga anya fa mo fie fa malo lo ngale tua sa ini mai fo io pe lo alu lalo ya la sanga pe ai fe fa lo wa ko fa le ko ta u awe ke pe thank you Jesus ko I fa lalo angale fa ma walalo na stu walalo se tasi fo yo na ya if you ya alu lo fa ya thank you Jesus mai vai le kongolo mavu o vai silinga mama pe pala pe kuwa pe leanga wa feta lai lo le tangata le tua alu malo ka amen thank you Lord alu malo thank you Jesus vai ngai alu poko Faatuatua le amen thank you Lord if I have afia faino high minded my own ia le tua angale ko kolola ilalo o alfa kuanga matu ya anga se me kele ya ke oi e ke alu fema faile amale porque alu signi me mama ele no la wasau fole awala alfa malo lo ngai alu malo lo e ko au le ya ilo ngakingo awa o le anga le pela le ala vai ele kusala la ngalu male alu al fine pula toto la ngal fine pula toto ya kasi ya la pa ilo oka pa ya per el mole wilar saul fa malo ala ko le sipaka amen isalo nga pa ya kwa saul mal praise God amen ya pa ile pa fa pena amen wa ma vai se me fa le ko wa ya ula ni fa ya obey o ni fa fine na toto praise God ku male pinga ma pa ilo aka sipaka wa saul mana praise God hallelujah Ola me ale tatu to fia fai manatu anga ai alu lo fia malolo ai alu lo fia ola ai alu nga ia eseki nga ia o komeki ya o komeki le pu fa sa mo aka po ia o le vave amen ole atua ele tua e sa wa ia lo na tai nga wakwa pingi lo nga pingi ya o ka afikai praise God ya ku wala ko le mana a wo fefe ele kalwai nga o ia le ku pole me a fe ele ko muli pepelo ye ka ko male ya ngai o ku pele me muli pepelo ya Yesu tau tala pepelo ya Yesu ale moni
e mo mia lo moni, e mo mia lo moi. Amen. Mo mia oi, e mo mia au. Ya o kala ko ya o moi. Ai awange yo fai me pepelo, awange yo Praise kuku. God. Awange yo le kali kongwinga. Yesu Kristo. O ia o le ala le malo no. Thank you, Jesus. Talitonu o ye o Rafa. Amen. O ia o Thank le you, hao Lord. fa malo. Yes. Fa malo lo ina. Wa me kinga me ke mga kwa o yo lang wona le mafaya. Wanga me le mafaya. Sinera ikiki ake fa feta ya Yesu ma ia e loto ye la mukala ngai pai mai Faatuatua. Ma pa ia kwa ko. Pe ia ele kise porque va kwa emo mai mo sa Wahanu le power ya oka. Spiritual power. Yes. Be ia le atua. Fafitai Amen. Hallelujah. Glory. Glory. Fafitai o ai lava oema oenga ke fia moli mau. Ile ola. Fape ole nei al toto. Le tene titi na abatu sinuia. Thank you, Jesus. Na ola yana ama. Amen. E uia ngade iko ulu lalo fa ama walunga o yo kama walunga o yo kama o yo kangaka akamai aya faalongo aya ia nganga faalongo la meng fai unga fafiku wana mawebela ngama uleanga ngamang mamangu pa o menga ku kangaka fa mawalu pape ya fiku wagoso ya pa kwa mama se wa pa uma ngona nga ya amen ya poko lo fa mawaluma lo manga ku fa sa sili lo le fa mangalo lo mga kwa oyay wahay amen. Amen. Thank you, Jesus. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pai ile pai ole Faatuatua. Amen. Praise God. Wa mai tong Faatuatua, wa mai oele manulo Faatuatua. It's on fire. Ola foi sabua. Amen. Ya tu mai le Faatuatua. Praise God. Thank you, Jesus. Fa aman dia le atua ngaru ngalo fa amun. Amen. Thank you, Jesus. Sumaya ta aman pertua Amen. Malaysia. Ya fa manu ya Yeleli. Tutu Papa yatu ya Yesu Kristo pa yatu le tua ilo lato Faatuatua. Olo lato tatalo mai foi. Ya uma to foi mo lato bi ia le tua. Wai uma wanga mai le nei por kalame le Global Kingdom TV. Fa amanu ya tele le tua ia e pai ile pai ole Faatuatua. Praise the Lord. Ai saulea te no for mai bala a waktu. Ai bi ia le tua fa manu ia le tua la fa fonga anga le nei tai. Ia ko wak bala ko mata ba. Peka te o anu ku na wa maka ba. Yeah, one more. Praise the Lord. Ole amaya nei tai au. Ya talo man fa malo longa mo tina. Tina with severely uterine hemorrhagia or severely uterine menorrhagia. Amen. O ole ngase na le na ngase le fa finele. So po yai lava langa etutupu ya tu ngase ya inaitina. Ia pa ya tul fa malo longa le atu it's tono fale mai. Maternity wards, obstetric and gynecology wards. Ia pa yatsu le fa amalo longa le tu se tina. Ia o fa pena na ya initi nga le tu nga mai. Le sa ya le tina le ile nei tai ao. Amen. Pa yatsu le fa amalo longa le tu. Ele ngata po ile o tina all mothers and girls. Amen. E tai me tato tele mama e ai nga tato ona se tu lo. Ia ya ile fa amalo longa le atua ia itato uma amen o tato tonga tono tato tino tina nana tua o tina etau aveina fa na ule iva masina tele tamaiti e fa na wina na tina so etutupu fo isi ngase fa apea piliki mamea uma ia itino na tina so ale amene neita ya pa yatul fa amalo longa le atua ise osafa ia inei tu ainga ngase ole piliki wale mafai ona utu amene ia yaile anga lele ole atua ele ngata lele na Samoa Pacifica atua ole lalo langi atua ia yaile fa amalo longa mamana le atua ia itina amen so that's why my son tata ole ipasilio na vai cause fragile kako gigo amen hallelujah otamaye malo losi la mai la somo la so pona hivi on esa la kofasi plan amen aya tina etele le blood loss ikaime fana na waitina
So ya maya tu le fa malo longa mamana. Ale tua. Ya yailo na malele. Amen. Ya pia semele te pia sacha mama ni taya. Hallelujah. Foi pa malo longa I mai papia. Tuina tu foi cancer. Telo tina. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Tatalo ile atua pa malo longa ile atua. Hallelujah. Ya fengalu wa ile toto ye. Thank you, God. Thank you for your healing power. Amen. Upon your people and especially mothers and girls. Hallelujah. Hallelujah, especially in our internal organs. Hallelujah. Reproductive organs. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Bi ia ai tamai ne ia lamata yao pa iatu pa iane pa ifo le pa malolo ngatina wa mai fa breast cancer, hallelujah, stomach cancer, hallelujah. Praise the Lord, cervic cancer, in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Ia vi ia le atua le tayao wa ia yona au fa malolo lunga ya te tato o meo etina ina ila fa longo yo totonga. Yes, praise God. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Amen. I myself for your tina praise the Lord. Amen. Thank you, Lord. So comment to my mama baba ayatu yate auto faman wi ai fo iloto ne manai tangata ia man wi fo ile ne yaso atua fe ngai mga luenga fe ngai fo indisi o tono falea onga ma onga ia fe ngai fo tono ainga tausia ainga faman wi tele la vale atua ave auto a pa ia tuai fa malolonga so se tasio mo mia ona Yesu. Praise God. Praise Amen. Ia o mai el ma kalame ne taya o le la matui lunga la masiva amen fa ai wele ne yaso amen ia ma fa fataya foi le fatonu ia awale pele ne va yaso ia mo le ava no mata mo fie amen hallelujah ia fa taile tuela upu ne taya vai la vertangata ia fa tailo fa ngaina ia mo mole tuile fe au ma le tsala le samana feta line ele foi fora o bonita ya ia fa yele me te finangalo ya foi ya tia te ele vi inga Faatuatua sai ma ua fa manuia e mo fa yona mawaina le nei pol kalame tamati na o au no fa le tua e o lava leli ia tupulanga ma se talabo ia ile anga le o lawa fio ia foi ya te o me uma Faatuatua ma o tamata amen amen hallelujah dia le tua hallelujah ele la tante se basta ma se fai o le nei tayao hallelujah yo ia siva mai tato uma hallelujah my soul does magnify the Lord hallelujah and my spirit praise his name yo hallelujah could not hold him hallelujah even in the grave. praise the Lord hallelujah praise God Even death could not hold him captive amen hallelujah in the grave. He is Lord. My soul does magnify and my spirit. Come on, clap real big. Praise his name. Even death could not hold him. even in the grave. Even in the He is Lord. He is Lord. Even death could not hold hallelujah even He in is the man. He is Lord. glory Is Lord. Feel like Running. running, skipping. praise God Praise the Lord for what What he has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. amen Skipping, praise the Lord
done for He has me. set my He has set my spirit I free. feel like Skipping. praise the Lord. Praise the Lord for what He has done for me. Glory. Stop and And let me tell you what what the the Lord Lord has has done. done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done. Come on, say it with me. Stop, stop, and Let me tell you what the Lord has done. Glory. Stop. What the Lord has. What the Lord has done for me. Oh yes, He healed my body, saved my soul, Baptize me with the Holy Ghost. Stop. And let me tell you what the Lord has done. Lord. Come on, Amen. God, raining all around me. I can feel it. it's a lot of rain. Right on Jesus. Please send more rain until we are wet, until we are soaked. All around me. All around me, I can feel it. I can feel it. It's a lot of It's a rain. lot of rain. Right on Jesus. Jesus, Send more rain send more rain until until we are wet, until we are soaked. Hallelujah. Amen. All around me, I can feel it. I can feel It's it. a lot of rain. There's a lot of rain. Right on Jesus. Out of Jesus. Send more rain. Send more rain until we are wet, until we are soaked. Till we are Glory. Yup, yup. till we are wet, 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 wet. soak, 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 soak. wet, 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 wet. soak, soak, Oh, haya susuru ile kaya amen. Hallelujah. Kata ele ka oh amen. rain on Rain on me. rain on me. Oh Lord, rain on me. Rain on me. Say rain, Rain on me. rain on me. Rain on me. I feel rain. I feel the rain. Yo. I feel the rain. Yo. I feel I rain. feel the rain. I feel the rain. Yo. Hit, hit. We need the rain. We need the We rain. need the rain. Yes, we do. We need the rain. Oh, the rain. Yo. Hit, hit, hit. Yes, we do. Rain. We need the rain. We need the rain. Yo. Yeah. Until we are soaked. Woo. Wow, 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 wow. Hallelujah. To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vi är lätt så halleluja.
Everybody in the building right now, pray.